Weh yuh father, yeah? So, Swizzy, how yuh feel fi win 876 roommate? Him win it? Yo, yo, yo. Nuh do dat. Welcome back, viewers and the subscribers weh unu deh deh wid. Yes, so today video, unu done know a bare star deh a Jamaica, yuh know, bare talent. Yes, right, so subscribe if a unu first time over yah so pon the channel, yuh see. Alright, guys, so no hustle inna the video today, yuh know, but we a just gwaan acknowledge some things. Elaine Thompson, our Jamaican sprinter, win the 100 meter and the 200 meter. Yuh see mi, now is classified as the world fastest woman. Yuh see mi, it's a good look. She break nuff barriers, set records. So we kinda tek it time out fi seh, yeah, yuh see mi, we haffi vlog this right deh. So yuh see mi, mi proud a we Jamaicans, no lie. Yuh know, talking about Jamaicans, guys, yuh done know Swiss Lee get taunt by World Dawgz dem win 876. Pon the plaza. Yeah. Tomorrow I see mi seh. Yeah. Ticket. Monday, Icon Monday. I think, right. Yuh know, I mek my money, boy. I watch, yuh know. So yuh dat man, weh pool mi, yuh tell mi seh pool house yuh buy now. Yuh buy pool house? I seh a pool house. Man buy a pool wid a, man buy a pool wid a house wid a pool inna the forward, not no pool house. Pool house a sitting wid it right next to the pool weh dem store the pool stuff dem. Like tell mi seh him buy house wid pool inna it and in the pool. Jacuzzi, yeah, the pool have a big jacuzzi pon it and sitting there. No, him tell mi seh in the pool he got music box beating in the water. Yeah, light and dem sitting there. Oh, I guess he's rich. You guess? That's rich. That is rich. We have corona, you know. Let me see a pendant. It's at the pawn shop. This chain don't have no pendant on it. Ah. So when your father, yeah? So, Swizzy, how yuh feel fi win 876 roommate? Him win it? Yo, yo, yo. Nuh do dat. Nuh do dat. Stop tell people dat, brother. Let mi win. Swizzy a win. A Swizzy win it. Swizzy haffi win. If Swizzy nuh win, mi cuss everybody pon the show. Bro, nuh bother mek it bad fi mi. The people might give mi the money, the people dem give mi. Nuh bother mek the people dem give mi. Yo! After, you know, after I talent show, you know, Mama Lexi run out, you know. What a foolish! Mi seh, "Here wah gwaan, mi son." Just run out and seh, "Ba da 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 da." Mi think a Sting. Tell him what she say. She run out and seh, "Ba ba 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 ba." Mi think a Sting. Hold on, I start going a joke pon spot and start kill dem. Mi seh, "Mi son, don't plan. Go out deh go kill dem, but the whole a dem a plan." Mi son go out deh go kill dem and win 100,000. I tell dem, Swizzy. Just like that. Just like that. What about my crib? What about bully beef? Bully beef. What about sardine? Yo, Swizzy a bad man. Yo, yo, yuh text him name? If yuh get the number, they don't want no name. Oh. They are those sister or something. People dem a bawl seh Stashment a sell the show, mi a seh people a cyaan do nothing, yeah, man. Stashment a sell the show? He stop come pon YouTube. You lying. Yeah, dog. Yeah, I know yuh nuh see episode 3 come pon YouTube. Dem a sell it fi 12.99. 12 mil? Jamaican? 12.99. $12.99. Swizzy, talk weh yuh mean and mean weh yuh talk now. Weh yuh seh? 12.99 dollar, brother. 12.99. $12.99? Yeah. For each, oh, for what? For what? Mi nuh understand how that work. Fi buy the episode and watch it. Well, oh, oh. Well, dem nuh fi complain, 'cause dem seh mi loud. Dat mek more sense still, yuh know. Dat mek more money off a it. Yeah, 'cause him a seh dat, a seh him waan mek more money 'cause him waan season 2 tougher. So mi a seh, bro, memba yuh spend di money, seh fi dat yuh waan, then do weh yuh waan do, yuh see. Yeah, dat mek sense. Dat mek sense. Him done put whole heap a money inna it still. Yeah, him put whole heap a money inna it, so mi a seh, yo. Yuh nuh get no sponsor, and a him alone do it. Done put whole heap a money inna it, yuh see it. But a nuh sell him a sell it still, yuh just haffi pay fi watch it. Yeah. Dem get JPS yesterday still pon board, so more, mi a tell dem seh still, if dem nuh get sponsor fi dat season yah, bro, and yuh see next season when dem can show, like, pon YouTube, di background, people would waan come on board, yuh see mi? Yeah. People, yo, people, dawg, Jah know, dawg. Tell dat, yo, tell dat fi reach out to Netflix, man. Yeah, 'cause all dat him tell mi seh him waan fi go Netflix, but Jamaican people have a quota seh dem nah pay fi Netflix, a 876 dem a pay for. But more, Sisley, but still. That's why mi can't, dawg, Jamaica fuck up, yuh know, dawg. Yuh see mi? Jamaica fuck up, dawg. Jamaica nuh support Jamaican, dawg. Mi a tell yuh, youth. 'Cause if dem seh dem waan go see Kartel or Mavado and a $80 or $100, dem nah pay, yuh know. But mek a did Rihanna in deh, dem waan pay dem $300. Just fi turn up 3 mile, just fi snap and seh mi see Rihanna. But yuh waan pay, yuh can't pay $8 just fi go turn up all pon Mavado, right? That's so. Or Skillibeng. Jamaica people nuh too cheap, man. Go buy, unu go buy episode, man, and watch di show. And unu support some other people. Yo, we a tell dem seh yuh wanna like, di next, mi next one name, some roommate thing. Now have a next one pon YouTube. Dem people deh get big sponsor, dawg, like big sponsor, boom, Digicel. We, dawg, a be a likkle food place, dawg, be a likkle food place weh we just go eat food and call it a day. Dat dem nah pump no money inna di thing, dawg, yuh see mi? Yo, Stash Mate, God blessing. God blessing yuh, dawg. And di dawg a go work, youth. Yuh understand? Yeah, dawg. I seh, when dem drop it pon YouTube, yuh know, bro, weh hot weh deh inna world, dawg. I saw people start mek Nimi doing and dem thing dat talk bout yuh loud and dem thing deh, yuh know. And di show buss nuff a dem mek mi see a gwaan too. Yeah, nothing like dat. Di show mek mi get whole heap a followers today. Mi nah go round dat. Sure, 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 sure. Yo, bredda, di show so big dat mi can't even get 2 bills from Chubb again. Not even mi can call mi dawg and seh, "Yo, gi mi a 2 bills again," 'cause di dawg seh mi deh pon yard. Mi deh a yard pon TV. Yeah, but fi people who can't pay fi di show, dem can watch it pon CVM local TV. Pon Saturday, 10 o'clock, yuh see mi, repeat Friday. Sisley, no, no, Sisley, unu broke? Mi a tell dem thing. Yuh done know pickney have dem tablet and dem thing deh, yuh see mi? Nobody no pickney nah go have 2 grand and dem money deh, like, baby way. Like all yuh know, world, like, yuh buy Zai Zai him tablet. Zai Zai polite, him can watch him tablet and go pon YouTube by himself. Him nuh need nobody fi do it. So, like, pickney like dem deh. So all di mother parents dem need fi, when it touch Saturday, 10 o'clock, yuh put him in front di TV and mek him watch it. Yeah. Yo, mi can't believe dat. Dem can't pay $12 fi laugh. Pon Friday, mi nuh know what time come pon Friday. So Friday a replay. How much yuh mek on TV channel a yard? Like how yuh have CVM TV and TVJ, XTV. How much yuh mek on a dat a yard? That yuh go through a lot, man. Go through a lot, nuh true. By di time mi done, mi broke. Yuh have yuh own pole dem and yuh satellite dem and dem bumboclaat dem. Bro, bro, some rascal money yuh go pay. Thief off a fi dem satellite. Then yuh thing nah go show good 'cause yuh a thief satellite. That's why mi like when Sans come down here and beat dem, yuh know. And watch this now. Di government dem down deh never mek so much money off a dem channel. Yuh forgot. Come bigger offer fi dem mek a. Yeah, mi nah see nothing bout di government, 'cause dem a go on from over deh, yuh know. Man, di man find yuh, yeah? Who find mi? Him a, weh him a go find mi and seh? Yuh seh we thiefing money. Andrew Holness a bad man, man. Big up yuh damn self. Yuh hear mi, father? Father, father. Yeah, man, father, father. Man, a real God, dawg. Yeah, man. Man, yuh nuh run no joke, man. Yo, a what time a curfew? Yuh know, see, Pretty Dan, hey, Pretty Dan put toilet pon di man head yesterday, yuh know. Yeah. Pretty Dan can't go yard, yuh know. She get fucked, you know. When Pretty Dan land, man, Andrew Holness gonna hold Pretty. How much problem Pretty Dan cause a yard? When she go a yard, man. Jesus Christ. Di truth, memba seh she did a foreign, you know, but she haffi know weh she a live still. Come like, yeah, she nuh plan fi go up on di ground, man. Yeah, dem man deh can mek she can't come back fi real, man. No, him can't do dat. Yard, you know. Yeah, di same so unu did tell mi pon di show. Like when mi and di cameraman did a war, unu tell mi bout him mother a sitting deh. So hear dem now, mi get fraid now, you know, Champ. Yo, Champ. Champ. Yo. What yuh mean why mi brown? So all Champ just all got seh mi brown. Can't come off mi hair and black. Mi nuh must brown. Champ. Yo. Him and di cameraman inna things. Yuh see mi? Yeah. So dem hear him to di cameraman. Mi mek yuh can't lef, mi mek yuh can't lef di yard. Hear di cameraman to him, look, and him some big heads. Hear di cameraman to him. I will make you can't left Jamaica. That's not right. Yo. That's not right, man. Yo, Champ. Your mother want to live. Girl, I'm up here in my place today. Let mi seh, pussy, mi mek yuh can't lef di yard, yuh know, pussy. Him man partner seh, you, I will let you can't left Jamaica. I mean, everybody seh, yuh know why mother? Yuh know why mother? Dem mother powerful inna Jamaica, you. And dem mother grant dem, and dem mother grant visa, and dem tek a visa and dem ting. And mi seh, yes, Tashman, yes, Tashman, hero. Him mother powerful fi true.